Kafoo ti kafoo, ali la somandaa be ɲaadii? Saayiŋ ne m be ali la ɲiŋ audiolu lamoyi la. N ka i be duuma jaŋ, Kabila. Kabila, i be ɲaadii, i be fayindiŋ? N ka i be kuuliŋ kodi. Yoo, n ka moolu ye i joo, moolu bee ye kontoŋ. King Drammeh. King Drammeh, miŋ fo wo leŋ tooɲaa ti, King Drammeh. Kabila la kumoo ɲiiɲaata Libya wo time o. I ko Libya, i ka i joo le. I ka i joo le, Libya diŋolu faŋo i ka i joo le, Libya moo bee ɲaabota i fee. Afrika bee ɲaabota i fee. Moo jamaa ka taa Libya le, aniŋ i taata jee soojariyaa training, ko doolu bee maarii jee. Moolu ka taa Libya hosulinda. Libyanoolu ye naa yele bankoo ti ɲantili kunte baa taci. King Drammeh, kuu be keeriŋ, moo miŋ faata ɲiŋ dulaa to, a tambita le. A tambita le, niŋ news be keeriŋ waatoo, m be jaŋ. Ŋa a bee je tele to, jiyo dunta jee ɲaamiŋ, jiyo takita ɲaamiŋ. Hani bii, 10,000 people wo le mista. 10,000 plus. 13,000 jelu thousand wo le faata. 11,300 baŋ fo 13,300 baŋ. Breaking news, ɲiŋ luŋolu kono i ka tulaa bondi le bari i maŋ a bondi foloo. Haa. M be a jiibee kaŋ jaŋ. N ko Allahu akbar. A ye a tara ɲiŋ kuwo keta Morocco. Moolu be wo fo la, meŋ niŋ i ye jii, Libya corrupt. Haa. Libyanoolu ye miŋ duŋ ɲoo to, wo le, Ala ye wo le bondi i ye ɲoo to. Kabila, niŋ naŋ tooɲaa nte, wo le ye a tinna Yaya Jammeh niŋ tubaaboolu biriŋ i ko kiri, Gaddafi faŋo jiibee. Yaya Gaddafi la kuwo fight le UN dulaa to, bari Gaddafi faŋo naata Yaya jamfaa le at the end. Wo le naata ke, ali ye a remember nuŋ wo time o, a naata fo Gambia, a maŋ feŋ dii Gambianoolu la. A taata Senegal la, billion a dii Senegal la, 1 billion. A ye wo le dii Senegal la. $1 billion. Ŋa a mara wo le, haa, $1 billion loŋ, seefaa nte de, dollar. A ye wo le ɲika, a ye wo le dii Senegal la. $1 billion. Wuuroo be kuma la. Moolu be a fo la ko niŋ i ye a je Gaddafi jiibee baa, a taata wo kodi baa bee dii Senegal. Haa, Senegal le ye a jori. A ye Gambia boycott. Yaya ye faasaa miŋ ke a la jaŋ, Senegal maŋ soŋ. A ye Senegal le, a ye i donto faŋ kodoo la le, i la mansakundaa. In those days, a ye i donto kodoo la le. Haa? Ablaye Wade waatoo la a taata Senegal. A ye i donto kodoo la le. Ablaye Wade fo Macky. Ablaye loŋ, Ablaye Wade loŋ. A benta Ablaye Wade le waatoo le fii. Ablaye or Macky, bari Ablaye le ma, I think, Ablaye Wade loŋ. Haa. Moo jamaa le maŋ wo kalamuta. A naata Gambia, moolu ye a teraŋ. A taata Senegal, a ye kodi baa dii wolu la. Gambia a maŋ a dii Yaya Jammeh. A maŋ a dii Gambianoolu la. Anduŋ Senegal, a ka a dii Senegal diŋolu le. Gaddafi fanaŋ, last minute o, a mistake ta le. A naata tubaaboolu le muta. Senegalolu niŋ Faransoolu ye a neenee. A naata i ɲaatiliŋ tubaaboolu le, wo time le ye a faa. Haa, sanji jamaa, Gaddafi biriŋ a daata tubaaboolu la kuwo to, i maŋ a faa. I ye kuwo bee le kata. I ye kamerolu bee le, wo time i ka kamerolu bee le ka puru a la jonkoŋ kono, puru niŋ a be kuwo la, i ye a juwolu bondi, i ye kuwolu ke. Tubaaboolu ye kuwolu bee le ke. I ye a je le. Bari biriŋ a taata a ye a ɲaatiliŋ tubaaboolu la, Yaya Jammeh wolu miŋ ye a loŋ ko, wo time wolu be a faasaa la niŋ UN niŋ dulaa to. Senegal nene maŋ a faasaa UN. M maŋ a moyi. Yaya Jammeh ye Gaddafi over faasaa le. But after, a niŋ Saudinkoolu faŋo maŋ naa diyaa. A ye a ɲaatiliŋ tubaaboolu la, wo le ye a faa. Wo le ye a faa. Wo le keta, itelu tubaabu kiliŋo biriŋ a niŋ i diyaata doroŋ i ye a faa. Wo time a niŋ i maŋ diyaa, a maŋ nimisa, bari biriŋ a niŋ i diyaata, itelu le niŋ planoo bee kama ka puru ka a faa, Faransoolu. Angaleelu ye, Amerikanoolu bee naata i ye i daa ke jee. Haa. Yoo, Barack Obama jamaanoo. Wolu le ye a faa. Faransoolu faŋo daa bulata jee baake. A ye Senegal donto kodoo bee, hani bii Senegal la, Libiyankoolu la juloo be i la. Gaddafi fanaŋ last minute wo le keta a la. Bari hani wo bee, a la bankoo moolu maŋ ɲaŋ na a jamfaa la. Bari niŋ i ye a korosi, ate faŋo kuŋ foloo, a ye jamfaa kumaasi le. A ye a ke le, wo le ye a faa. Billahi wallahi. Wo le ye a faa de. Last minute a niŋ tubaaboolu diyaata le. A niŋ i diyaata le. A ko a be miŋ bee ke la Afrika, last minute a ye a ɲaatiliŋ Faransoolu la le, Senegal, Faransoolu niŋ Amerikanoolu naata, i bee ye a boycott ɲaamiŋ. Faransoolu la daa keta wo diiloo kono, because a ye Senegal donto kodi baa le. Wo time Senegal, So ali bankoo moolu fanaŋ naata i ye a set up, i ye i daa ke jee, tubaabu Faransoolu ye ali bankoo sukusuku, i ye i daa ke jee puru ka a faa. Amerika ye i daa ke jee, nunu ye i daa ke jee, i ye a faa. I bee ye a lipa siloo kaŋ ɲaamiŋ, i ye a faa. Gaddafi fanaŋ a keta ɲaa wo ɲaa, a bariŋolu, a maŋ malu, i la history, i ye Libya la independence soto le, i ye keloolu ke jaŋ. Wo fiimoo ali ka a je le, wo Libya fiimoo, Umar Mal fo Umar ɲaadii, Umar Mutale fo ɲaadii fiimoo, Libya. Wo keloo, wo dindiŋo biriŋ i ye wo hang, i ko Gaddafi fo a bariŋ naŋ wo ti baŋ. Haa, i ye wo hang puru i ye a faa. Gaddafi ye a la specs, i ko wo dindiŋo mu Gaddafi le ti. I ye keloo ke tubaaboolu puru i ye i faŋo bondi tubaaboolu bulu. Gaddafi last minute o, ate ɲaa naata tiliŋ Faransoolu la le. Senegal la boy, wolu le ye a neenee. France duŋ wo time wolu niŋ Senegal le. Hani bii wolu niŋ Senegal le, baawo mansakundaa miŋ bi jee, wolu niŋ France le. France duŋ maŋ beteyaa. Maŋ beteyaa, itelu le ye manipuler, itelu le ye tubaaboolu sukusuku. America niŋ, because itelu le be kuu kiliŋ. Yoo. Niŋ i tiloo la jiibee, Libya fanaŋ, Ala maŋ feŋ fo i ye de. Haa, Gaddafi wo bee keta ɲaa wo ɲaa, Libya fanaŋ, Ala ko i te kayira soto le. Itelu wo la kayira soto, ŋa a miira niŋ duniyaa kana bandi. I be tooroolu fee la, i si futa alikiyaama. Moolu be taa la diyaamoo la le. Iraq fanaŋ wo le keta. Irakiyanoolu. Wo maaɲaa le keta i la. Saddam jamfaa. Saddam niŋ tubaaboolu maŋ diyaa de. Saddam maŋ tubaabu neenee, a maŋ i ɲaa ɲiniŋ. World Trade Center le bomta. Osama bin Laden wolu, jamaa le maŋ wo kalamuta jaŋ. 2001 naŋ baŋ fo jelu. World Trade Center la boŋo. 2020, 2000, year 2000. Year 2001 or year 2000. M maŋ a loŋ a keta saŋ jamaa le faŋo. N ɲinata le. Bari World Trade Center la bomoo, Saddam ko, ate maŋ a ke de, bari minnu fanaŋ ye a ke a maŋ kuyaa i ye. Wo le America kamfaa. In 1990, World War, i niŋ Saddam ye wo keloo meŋ ke, i naata wo kuwo wulindi naŋ. George Bush ye a faa la kuwo le taa ka revenge ke. Bari biriŋ a be wo keloo maa la, Pope John Paul, wolu bee be baluuriŋ ne wo waato, John Paul miŋ faata. Wolu bee diyaamuta nuŋ a ye le. I ko a ye ko a taa keloo ke. Colin Powell le be a la fenkoo to nuŋ, Secretary General to. Wo keloo le ye a tinna Colin Powell a resigned from the Secretary General. Condoleezza Rice, musoo miŋ moofiŋ musoo, Colin Powell fanaŋ mu moofiŋo le ti. Ate resign ta le, a ko, i ko a taa Saddam kelendi, kaatu i ka miŋ fo ko chemicalolu le be a bulu, a be duniyaa bee faa la wala le, fenke le be a bulu, a ko wo maŋ ke kuu ti miŋ sotota. A ko anduŋ America kana keloo wulindi, keloo miŋ ye a loŋ ko a be duniyaa mamandi la at the end, moolu te kayiroo soto la. Colin Powell ye wo le fo, moofiŋo lom, wo resigned from the Secretary General. Jamaa le maŋ wo kalamuta, i ye a loŋ ntelu ka news lu follow le, biriŋ nte be Gambia, wo time, n ka tu ɲiŋ kotoo ma, ka tu CNN na cuŋ na doroŋ, CNN wolu, BBC niŋ Al Jazeera wolu. Wo le ye a tinna ɲiŋ kuu jamaa bi jee ŋa i loŋ, ŋa i loŋ ne, billahi wallahi tallahi. Anduŋ moo wo moo ye, niŋ n ka miŋ fo teŋ, moo te n soosoo la a la. Moo wo moo ye those days kalamuta, i ka news jiibee, i be a loŋ na n ka miŋ fo wo lem tooɲaa ti. Colin Powell a resigned from the Secretary General, a ko a te taa keloo la. Condoleezza Rice, wo fanaŋ mu moofiŋ musoo le ti. Wo le naata naa ko ate be keloo ɲiŋ sign, i be taa la keloo la. Because Secretary General Colin Powell ye i foɲo. George Bush ye teŋ. Bush second. Haa. So, miŋ ne naata ke, duniyaa bee diyaamuta George Bush second ye, i ko a ye ko, W. Bush Junior, i ko a ye ko, kana keloo maa, niŋ i ye keloo maa, a be duniyaa jiijandi la, kaatu, aniŋ, i ko a be Bayibuloo kono le fo a be Kuraanoo kono, Iraq la ɲiŋ keloo. A bi naa la ɲaamiŋ moo maŋ a loŋ, bari Pope John Paul, Ala ye i so le. I ye a je le. Lonnaa jamaa faŋo ko i ye a je visionoo kono le. Niŋ a ye keloo ɲiŋ maa, a be tubaabuduu faŋo batandi la le, a be duniyaa start la ka a batandi. Anduŋ Ala ye wo le ke. Baka moo kumoo meŋ tubaabu. I taata i ye wo Iraq bee, Irakiyanoolu taa ka i sukusuku. Iraki diŋolu ye Saddam taa i ye a faa, i ye a faa banna saloo la, i ye a hang. Real Iraq diŋolu faŋo maŋ a faa. Minnu ye a loŋ ko i maŋ ke real Iraq diŋolu ti, wolu le be siiriŋ wo faa dulaa to. I ye wo fintindi CNN ne. Biriŋ i ye a faa, i ye a hang le, misilimoolu le luŋ baa banna saloo le i ye a faa. I ye wo le ke Saddam la. Ite a miira Iraq be tenkuŋ na le. America ye i la karatoo ko m be a londi. I la fenkoo tondi, gendarmerie fenkoolu minnu ka tara baa duuma. Gendarmerie soolu minnu ka tara baa duuma. I ye baa duuma muta, i ye baa santo muta. I ye kuluŋ baa londi, i ye oyiloo vidé, i ye a vidé. I ko for 50 years America nene te suula la oyiloo la. Fo ite maŋ wo loŋ? Hani ɲiŋ keloo miŋ i ka a fo oyili kuwo te, i maŋ a je Europe le be bataariŋ a la. America maŋ bataa baake, i ye wolu suuɲaa nuŋ Iraq le. I ye diamondolu, Saddam, Irakiyanolu la diamondolu, gold, luuluwolu ɲiŋ bee be Saddam bulu, Iraq bulu, i ye a bee le suuɲaa. America ye suuɲaa siifaa ke Iraq, niŋ tubaaboolu, sako America. I ye suuɲaa siifaa ke Iraq, history le wo fo. Taamoo telelu kono, Al Jazeera le diyaamu la, tubaaboolu, newsolu be diyaamu la. Illaahi wallaahi tallaahi. Saddam ko a mamariŋo, Hussein niŋ Hassan, aniŋ a mamariŋo ɲiŋ, a ko wolu la kuwo ye a balafaa. I ye wolu bee faa le. A diŋo niŋ faŋo ye doo faa le, dindoo ɲiŋ, m maŋ a loŋ fo wo borita le, fo wo keta ɲaadii le baŋ. Haa. Illaahi wallaahi tallaahi. Saddam ye a muta luŋo miŋ na, i taata i ye a faa. N ko, Iraq te tembe la fo janniŋ luŋo miŋ be, Kuraanoo fo a ye ko a be a kono, a keloo. Itelu le ye a maa America. Bari Iraq te tembe la fo ilaa yawmi diin. Haa, a te tembe la. Biriŋ i taata keloo, tubaabu doolu naata fo, wo le ye a tinna, niŋ i ye a koroosi, Condoleezza Rice aniŋ Tony Blair. Blair, wo lemu Prime Minister of Angleterre ti nuŋ. Blair wolu niŋ George Bush wolu le ye wo keloo wulindi. Wo le ye a tinna Angaleelu kamfaata Blair bulu ko a ye i samba kele le la, kele miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Wo le ye a tinna Blair ye ɲiŋ problemolu bee soto nuŋ Angleterre, ka diyaamu a la kuwo la. Ka a fo miŋ na a taata Iraq keloo la. Because keloo ɲiŋ, after refugee kumaasita wo le to baake, ka bo Middle East. Refugee starta ka bo Middle East ka duŋ naŋ, wo keloo le ye a saabu. Haa, i starta naa la. So biriŋ i ye Iraq wolu maa, i labanta niŋ Syria wolu niŋ dulaalu to, ka Araboolu la Libya wolu teyi, ka Araboolu la Middle East lu teyi. Iraq keloo la faŋo starta, duniyaa starta koleyaa la. Tubaabu duu starta koleyaa, because wo time Africanoolu le ka naa baake baakuyolu, bari Irakiyanolu biriŋ keloo maata, keloo ɲiŋ duuta, keloo be keriŋ, Irakiyanolu borita naŋ. After i ka a fo Iraq diŋolu te kayitoo dii la wolu faŋo la, i ye kuu ke. Niŋ i ye a koroosi wo time le i naata i ɲaata Zimbabwe. Robert Mugabe niŋ Angaleelu dunta ɲoo la Zimbabwe, because wo time keloo ɲiŋ na kuwo fanaŋ be on. Robert Mugabe ko Zimbabweanoolu ye ko, tubaabu Angaleelu ye finti Zimbabwe. I la laanoolu niŋ i la feŋolu, Angaleelu ka dookuwo ke wolu to, i ka i benefit, Zimbabwe diŋolu buka feŋ soto. I ye a je, so wo crime o, in those days, Condoleezza Rice, a fanaŋ daa keta wo diyaamoo kono le, aniŋ Tony Blair wolu, pour ka diyaamu Robert Mugabe ye, pour a ye wo siifaa bula. So Mugabe, wo time la a ka a fo Condoleezza Rice. Condoleezza, wo time i ye a fintindi tele kono, CNN, BBC wolu niŋ CNN, wo time ko ɗum fenke tondi, journalist o tondi CNN o, journalist musoo. I ɲinata a la. Oprah, no, Oprah nte niŋ. Saayiŋ fo a keebaayaata, saayiŋ a ka private fenkoolu ke bari on the CNN. Billahi, wolu ɲaamaata interview la, wo Iraq keloo, ate ka mansakeelu le interview wo time. Wo time, wo le, i la ke, to, atondi faŋ, Robert Mugabe. A ko, Condoleezza Rice, Condoleezza Rice. No black, a ko, you born to be a slave. A ko, wuluta slave. N ko, wo time Condoleezza Rice le wo signing ke pour i ye taa Iraq keloo la. A taata a daa ke Zimbabwe fanaŋ na problemoo kono, wo niŋ Angaleelu. Kuwolu keta jaŋ. Ite, i bota jee, a ko, i la kee ko, atondi faŋ, Tony Blair ko, Blair, Blair, no black farmer in UK, none of them. And no, wo time i la kee be wilding boy, Robert Mugabe. A be wilding Angaleelu la kuwolu niŋ ko, no. Wo keloo benta wo Zimbabwe fanaŋ na kiriŋ-baasoo. I ko fo i ye Zimbabwe sanction. Ŋa a moyi i naata fo i ye sanction, waatindi wolu ko i bataata le faŋ. I ko fo i ye wolu sanction. Kuwolu keta le, tubaaboolu kuriyaata le, Angaleelu. I kuriyaata. Bari Amerika, Faransoolu, ɲinnu kuriyaata le. Ɲiŋ banku saboolu, ɲinnu le ye duniyaa mamandi, hani German ka i bula ɲiŋ banku saboolu fee. Angleterre ye miŋ fo, France ye miŋ fo, America ye miŋ fo, ɲiŋ ne mu de. In those days, wo crimeolu niŋ keloolu miŋ bee wulita, ɲiŋ banku saboolu ye a kurukuru. I ye German fanaŋ bula jee. Itelu le foloo ka a siti. Jaamaŋ ye i bula jee, niŋ tubaabu doolu ye i bula jee, i ye i faasaa. Bari niŋ banku saboo, niŋ Amerika ko yes, Angaleelu be a fo la le yes. Amerika, Faransoolu ko yes. A ka ke teŋ. Haa, a ka ke teŋ ne. A ka ke teŋ. So, niŋ m bota jee, i ka kuwo miŋ plan, after Jaamaanoolu fanaŋ si naa a fo ko yes, wolu fanaŋ niŋ i ye under. Niŋ tubaabu doolu bee niŋ i ye under keloo. Ali i korosi. Haa. Wo le ɲaama de, i faŋolu le Europe, i faŋolu le duniyaa stade niŋ maamaŋo bee la, i faŋolu loŋ. Afrikanoolu. Niŋ i ye a korosi, n na audio be jamfa la. Audio be jamfa la. Niŋ i ye Afrika korosi, ali Afrikanoolu jiibee. Ali Afrikanoolu jiibee. Ka i la leader taa, ka i betray, leader kendoolu. I ka i jamfaa niŋ tubaaboolu la kuwolu. Bii Afrika jiibee. Afrika Middle East le tiɲaata. Afrika wo keta dustbinoo ti. I be ɲiŋ ke ɲaamiŋ na teŋ, ali n na bankoo jiibee a tiɲaata. Gambianoolu le Gambia tiɲaa. Ɲiŋ problemoo bee, ɲiŋ problemoo bee, Gambianoolu le ye a ke. Tubaaboolu la, biriŋ itelu be naa la, i ye a maŋ soŋ miŋ na. Musu niŋ musu, kee niŋ kee, itelu naata naŋ ne, i ye wolu endorse le. Because kee niŋ kee niŋ musu niŋ musu be faariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia moo wo loŋ. Gambia jiibee baŋ, pooloo miŋ mu pooloo ti, dindiŋolu ka taa niŋ poolu doŋolu la. Doolu be tondi swimming costume duŋ na, ŋa a bee je jaŋ ne, dindiŋolu ye ɲiŋ G-stringolu duŋ ka i juwolu yangali yangali fo i taata ko poliisoolu le ye i arrest. Sunkutundiŋolu be wo maaɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Dolomiŋo be siyaariŋ, drogue maa be siyaariŋ fondinkeelu kono, sacrifice be siyaariŋ, muufaa be siyaariŋ, raping be siyaariŋ, bankoo noota, cagayaa be siyaariŋ, bankoo koleyaata, kodi maka soto. Biriŋ Yaya Jammeh bi jee fo wo keta le baŋ? Wo maŋ ke. So, bii tiloo la, m be tubaaboolu la kuwo le kono. Bari tubaaboolu faŋo ye a loŋ Gambia maŋ stable noo, a tiɲaata le. Because Gambia ɲanta ɲiŋ na loŋ na, Senegal ye sanoo soto le. Senegal ye miŋ soto, Gambia maŋ a soto i la resource la karoo la. Yaya Jammeh biriŋ a ko a ye oiloo je Gambia le, tubaaboolu ye a loŋ oiloo be Gambia le, i ye a detect jee le. Ala ye a tandi Yaya Jammeh la le ko oiloo bi jee le, a ye a tandi a la le. Niŋ i ye a je Ala ye wo ke, even though oil ti jee, but Ala naata oiloo fintindi jee. Because a ye a loŋ ne mansakee le be m bulu, miŋ ye a loŋ ko a si Gambianoolu maakoyi, a be i maakoyi kaŋ ne Ala taa kuwo la, a na mansayaa kaŋ. Niŋ i ye ŋaniyolu soto Gambianoo ye, woto niŋ ŋa oiloo dii i la, Gambia diŋo bee be benefitoo soto la le. Ala ye wo le ke President Jammeh ye. Junkung Jammeh diŋo. Billahi ka a fo ti ka fo. N ko, niŋ i ye a je n ka diyaamu ɲiŋ na kuwo la, ali ka diyaamu ɲiŋ na kuwo la, ali bee be boriŋ ali kuwo la. A la tooɲaa niŋ a la banku dookuwo, aniŋ a ye balafaa miŋ soto bankoo moolu ye. Bii a te bankoo kaŋ ka a fo ti ka fo, m bee baadiŋolu le be Gambia, bataa miŋ be keriŋ wo bankoo kaŋ. A be m bee la face kaŋ. Anduŋ ntelu maŋ a bondi bankoo kaŋ. Biriŋ i ye a bondi bankoo kaŋ, bataa maŋ daŋ i dammaalu ti, a ye bankoo bee le maa. Wo le la Ala niŋ a be yankankatoo ke la, a la yankankatoo ka giraawu le. Because miŋ bi jee, miŋ ti jee, a bee le ka a maa. Ali maŋ tanka la Ala la yankankatoo. Damandiŋ doroŋ i ye wo le fayi Gambia kaŋ. Ɲampatikundandiŋ, banku kesendiŋ kiliŋ i ye wo le fayi Gambia kaŋ. Bankoo dunta ɲoo to. Ka régler te Gambia, Gambia maŋ régler. Haa. Bari biriŋ i ye jamfaa siti a kamma, Ala, i taata, Barrow naata naa, a ye oiloo le je, a ye ko i ka naa oil siŋolu la, Faransoolu be jee ne, Senegal be jee ne, oiloo faŋo yeemanta baa kono. Gambia la side, Gambia la oiloo, Ala ye a buloo laa wo kaŋ ne, oiloo yeemanta. Mansa Talla le mansa kiliŋ ti, Ala buka juloo duŋ, a ka juloo joo le. Moolu ɲanta i tenkuŋ na le, moo tanteŋ Ala ti. Miŋ diyaata a ye a ka wo le ke, wo le mu fandaa mansa ti. Haa, oiloo yeemanta. I laata nene kiri kiri oiloo le, oil ti jee. Senegal ye daa feŋko gold soto, Senegal ye miŋ soto, Gambia maŋ a soto. Bari Ala ye a loŋ ko Gambia be ɲiŋ, Yaya Jammeh be Gambianoolu maakoyi kaŋ ɲaamiŋ. Ala taa kuwo la, Ala ko m batu ŋa oiloo fintindi. A ye a fintindi fo oiloo, i ye a loŋ ko oiloo be Gambia le. Fo a ye Gambia diŋolu wulindi Gambia, ka i samba karaŋo la puru i ye taa wo kuwolu bee karaŋ. Doolu borita, i tuta Thailand, doolu tuta China, i taata banku wo banku to, Europe jaŋ, Asia, i borita, doolu borita, i maŋ soŋ seyi la Gambia. Anduŋ a ye wo ke la puru Gambia diŋolu ye taa wo kuwo karaŋ. Tubaaboolu ko maana jeli percent, i ye a kaata ke la. Wo oil kuwo bee daa be wo keloo kono. Gambia diŋolu maŋ malu, i maŋ sila. Bii niŋ bankoo jiibee a be ɲaamiŋ. Senegalolu be kibiri la oil kuwo ye a lee, oiloo faŋo yeemanta. Ala buka juloo duŋ de. Bii Gambia jiibee bataariŋ baŋ. Senegalese feleŋ fo i be bataa miŋ kono. Fine, n si a fo wolu la bankoo warabaata le. How many million people le bi jee? Gambia duŋ, saayiŋ ne 2 million plus. I jiibee doroŋ, bataa miŋ be Gambia, niŋ bankundiŋo. Tubaaboolu naata niŋ million miŋ faŋo bee dii i la, i ye a bee kasaara. Ko doo le. Huh? Everybody be suffering, fuwaariyaa janaa increase ta bankoo kaŋ. Moo bee be bataariŋ. Niŋ miŋ maŋ a fo, ali be siiriŋ le buŋ kono i ka kumboo le. I be miira somo i be miŋ domo la. I be miira somo i be miŋ ke la daasamoo ti. I be miira somo i be miŋ ke la kontoŋo ti. I be miira somo i be miŋ ke la siimaŋo ti. Diyaamoo siyaata. Moolu ɲanta sila la Ala la, Ala buka diyaamu. Afrika ɲanta wo le loŋ na. Afrikanoolu ɲanta i ɲaalu yele la le kuniŋ. Saayiŋ ne niŋ coup d'État le commencé ta ne, because saayiŋ Afrikanu fondinkeelu ko, aniŋ duniyaa ka taa Senegal fanaŋ, biriŋ wolu tuta mina la Senegalelu ko ɲaadii, ko Ousmane Sonko ye itelu tara siinoolu la. Ousmane Sonko ye siinoo bondi i ɲaa, a ye teke teke i wulita. Kaatu wo time Senegalelu hakkiloo muka niŋ maa ko Faransoolu le ka i la feŋo bee samba. I ko itelu wo kay Tuubaa ye sii le, i taa Tuubaa, wo hewo ye sii le, hewolu ke, ye maagal, ye fenkolu ɲooboruŋ kuwolu lemu, Senegalelu ko itelu ka tu wolu le to. Bari ka concentrate ko Faransoolu le ka i la koloolu samba, ka i la diamond, ka i la fenkolu samba, sorry, ka i la niŋ samba. Oilolu niŋ, i la niŋ, aniŋ bankoo be i bulu le, bankoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo plane dookuu ba, fo feŋ na dookuu ba, wolu bee be Senegal. Ali gaasoo be yaa. Sanoo be yaa. Faransoolu ko kara niŋ 100 lemu, 90 wo bee ka taa France le. 10% doroŋ ne ka tu Senegal. Biriŋ Sonko naata naa ye wo fo i ye, because nuŋ to i jututa Sonko la le. A be juturiŋ suba, biriŋ Sonko ye Senegalelu ka a tandi le ko alitelu la feŋolu, bankoo la naafuloo, bankoo la resource, Senegal ɲanta i benefit la miŋ na, 90 bee ka taa France le. Senegalelu ye i buloo loo i kunto. I ko muŋ? Haa, minnu be diaspora wo, minnu be Senegal kono wo, fondinkelu bee starta, Ala ye i ɲaa yelendi, Ala le ye wo ke. Puru i ye bo siinoo la. Because i be siinoo la. Ala le ye wo le ke. Angalelu wolu ɲaamenta le. I ye banku banku kono naa sii, i taata le. Afrika kono. Fo naa meŋ ka ŋa meŋ South Africa faŋo i taata, because ŋa meŋ ye wolu independent wolu dii la. Yoo, banku dantaŋ ne bi jee Angalelu, wolu miŋ ma, hani bii be Angalelu la Commonwealth, i be Angalelu kono. Bari Commonwealth ka ke Angale bankoolu bee ka a ke. Commonwealth, doolu ka a ke le, doolu maŋ ka a ke. Bari Angalelu niŋ Faransoolu maŋ kiliŋ. Angalelu ye suuɲaaroolu ke le i taata. Bari Faransoolu maŋ beteyaa. Wo le ye a niŋ issue miŋ be keeriŋ, Angalelu maŋ i daa ke jee. Niŋ coup d'État miŋ be ke, nuŋ to Angleterre bankoolu le ka coup d'État ke. Bankoolu miŋ colonize, wolu le ka tu coup d'État. Angalelu jiibee doroŋ. Bari niŋ coup d'État miŋ be keeriŋ, Angalelu ye i dee le tek, i ka i daa ti jee. Aniŋ tooɲaa le. France bugeeta le, France greedyta le. Feŋ te i bulu. I maŋ a je biriŋ, a tandi faamu. Niŋ Niger, i ko i ye finti, i ko itelu te finti la. N ko jeloo kanta faa jee, niŋ luŋolu kono le n faamata a je la news o to koteŋ. An be embassy niŋ. Niger ka i ye finti, i ye finti. I ko itelu te finti la, haa, itelu maŋ wo recommend. Moolu la bankoo, wolu ko i be finti la. So Afrikanoolu ɲanta i ɲaa le yele la. Yaya Jammeh niŋ na loŋ. Biriŋ i ko musu niŋ musu, a ko laa, a te ke la. I ko deportation, a ko i ko n ko ali naata Afrika suuɲaaroolu la, ali ye a samba 400 years, ate ka a muta wolu to. Hani kuluŋo ali ka a soo le, n na moolu bi taa la. Ka kuluŋo faŋo soo baa kono, Yaya Jammeh ye wo bee fo i ye jaŋ ne UN. Ka a tandi le ko alitelu le ka kuluŋolu doolu soo. Masinmaa ka naa niŋ duuma la, a ye kuluŋo maa puf, kuluŋo ye soo. President Jammeh ye wo fo i ye jaŋ ne UN, ka diyaamu a kuwo la. Gambia diŋ jelu le asylumoo dundaa tooyaa la? Fanoo maŋ ke. Ŋa ɲiŋ audio, ali la kacaa la ɲiiɲaata. King Drammeh wolu, Mai Jammeh wolu ka taa Modou Bojang wolu niŋ kacaa, ka Libya kacaa niŋ a tondi faŋ. Kabila. N ka ali jansa la doroŋ. Libya la case to. Ali ɲiŋ jiibee doroŋ. President Jammeh maŋ soŋ. Gambia diŋolu be diaspora jaŋ, niŋ i dunta naŋ jee i ka asylumoo dundi le. Yaya Jammeh tooyaa la, i ka a dundi miŋ na, biriŋ a ko goori jigeenoo taayaa te ke la Gambia. Wo saŋo la Europe jaŋ, fondinkee jamaa, i ko itelu mu goori jigeenoo le ti. Fo musu jamaa ye kayitoo soto goor jii, musu kayitoo, ali maŋ a loŋ wo le be i bulu. Gambiyanolu dammaa le ye ɲoo loŋ. I ye wo le dundi pour ka kayitoo soto. Wo time niŋ miŋ ye wo dundi doroŋ i ka kayitoo soto le. Moo wo moo ye wo dundi in those days, ka a fo ko nte mu goor jigeenoo le ti. Yaya Jammeh ko, because tubaaboolu ye a loŋ ko Yaya ko a maŋ lafi wo la Gambia. Bari biriŋ i ye wo ke, Yaya niŋ a keta moo doo ti, a si tubaaboolu danku, i ye Gambiyanolu bee koo Europe jaŋ, i ye i sendi tubaabuduu, minnu naata niŋ baa kuyi la. Bari Yaya maŋ soŋ. Bari bii, biriŋ itelu ko i ka, itelu baakuyenkoolu, wala na baakuye a maŋ ke bee ti. Bari baakuye, 90% of baakuye people, i bee ye Yaya Jammeh kele. 90, 2016. Jamaalu maŋ a kalamuta jaŋ. I ka loo le ka moolu baalindi, hey, itelu le niŋ WhatsApp groupoolu biriŋ i ye i yele. I ka bula wolu to ka nendiroolu ke wolu to, baakuyenkoolu le nendiroolu kumaasee, Yaya Jammeh taa Facebookoolu to. Niŋ i be live Facebook le ka duŋ jee le, nendiroolu ke, i be safeeroolu ke la, i be kuwolu fo la. Ka miŋ fo ŋa a loŋ ne, ka fake accountoolu dadaa, aniŋ ntelu bee la nataaloolu, niŋ Suleymani wolu, niŋ moolu bee kete, ka fake accountoolu ti ka m baalu neŋ. I ko ŋa n foɲo Yaya Jammeh la kuwo la. Wo time le Suleymani Ɲaasi ye a fo i ye ko, a ko i ye ko i ka ali neenee. A ko i ye ko i ka taa ali tara kampoolu to, i ka ali neenee, ka a fo ali ye ko Yaya niŋ a bota jaŋ m be kayitoo le dii la ali la. Soolu ko i ye tooɲaa ti jee. A ko i ye niŋ Yaya bota bankoo kaŋ, i be ali bee le sendi la. Kaatu atelu la asylumoolu, Gambia, ali ka miŋ dundi wo le Yaya Jammeh le ko a be n faa la loŋ, wo Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke n na loŋ, wo Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke n na loŋ. Soolu ko i ko, so niŋ Yaya bota bankoo kaŋ, ali ka miŋ fo ko dictator loŋ, wo dictator yaa, niŋ Yaya taata, i be a fo la ko itelu le niŋ mansakundaa, tubaaboolu le ye a sindi, i be a fo la ko i ye miŋ fo, niŋ mansakundaa ɲanta wo le ke la. Anduŋ i be wo le ke la, i ye ali bee sendi. I maŋ moo danku. Yaya ye Gambiyanoolu sutura le de. Gambiyanoolu ɲanta i hakkiloo duu, wo le ye a tinna niŋ bankoo Ala ye a soroŋ a ye taaboo dii a la. Niŋ kataa jiibee Gambia, niŋ moo faaɲaa, Gambia maŋ tenkuŋ. Kidoo be moolu buloo kono, mansakundaa ɲaa be kuwolu labaŋ la, kidoolu be bunna, moolu faa la kidoo la saatee kono. Muŋ ne be keriŋ? Gambia nene maŋ niŋ je. Gambia nene maŋ niŋ je. Ali ŋa tooɲaa fo. President Jammeh ye Gambiyanoolu maakoyi le. Wo le ye a tinna bii niŋ ŋa a moyi, moolu be ɲiŋ bankoo la tiɲaa fo la. Niŋ i be Rambo wolu fee ɲoo la, aniŋ ŋa miŋ fo Ousainou ye doroŋ n ko a ye sabari. I be diyaamu la UDP nkoo le, bawo Ousainou Darboe ka a fo ko haa, Yaya Jammeh la moolu. N ko i ye ko, Yaya Jammeh la mansakundaa maŋ ɲiŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moo ye tooɲaa fo. Yaya Jammeh mansakundaa ye Gambiyanoolu maakoyi le, a ye i sutura. Tooɲaa, atelu niŋ Yaya Jammeh dunta ɲoo la le, wo buka baayi opposition ruling party te. Ali ka miŋ ke, a buka ate fanaŋ feeboo, wo ali ye luwaa tiɲaa, a ko hani. Niŋ ate fanaŋ ye miŋ ke, alitelu ko a maŋ ali feeboo. Ali ye start kuwo ke, wo le dunta ali niŋ Yaya Jammeh teema. Fo Yaya ka jeki-jeki le ka ɲapa ali kaŋ baŋ? Hani. Bari Yaya maŋ ɲiŋ ke ali la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Anduŋ a maŋ ɲiŋ bankoo moolu toora. Hani, banku diŋolu, naafikoolu miŋ be a bala, moo kuruŋolu, bii le ali ye a loŋ ko Gambiyanoolu kuruyaata le, ali dammaalu. Yaya mu moo kendoo le ti, a beteyaata le. Niŋ a ye a ɲaatiliŋ moo wo moo le ka taa le ka a niŋ wo fayindi ɲoo kaŋ. Wo le ye a tinna i ka a fo moolu ye ko haa, tulu kiliŋo le mu a ti. Haa, moo kendoo le, bari tulu kiliŋo le, niŋ i ye a suku-suku doroŋ, niŋ a reactta doroŋ, a ka naa to, Ala, after the end, Ala ka naa tooɲaa tandi a la. Because hadamadiŋ te jee miŋ perfectta. Haa. So, President Jammeh, a ye miŋ noo mansayaa to, a ye wo le ke. A ye a kata Gambiyanoolu ye le. Bari bii niŋ bankoo bee la tiɲaŋo, alitelu Gambiyanoolu loŋ. Kaatu biriŋ a be jee, alitelu le ko dictator loŋ. Ali ye karte bee manipulate, biriŋ a ye i sii ka jii. Yaya taata, biriŋ a taata, deportationolu fele i naata, kuwolu naata, kuwolu tiɲaata, bankoo destroyta. Tubaaboolu ko, biriŋ Yaya be jee, itelu maŋ Yaya maakoyi. Bari biriŋ alitelu naata, i ko i ye le miliyoŋolu dii ali la le, i ye le miliyoŋolu dundi, i ye miliyoŋolu dundi, euro, dolarolu, kodoo le, banku diŋolu be kamfaariŋ, banku diŋolu be konkoriŋ, bankoo moolu be toorariŋ, aniŋ bii baakuwo be siyaariŋ. Muŋ ne keta? Haa, tubaaboo te a fo la noo ko ntelu le ye kodoo dii President Jammeh la, puru a ye Gambia dookuu. Wo le ye a tinna faŋo, biriŋ alitelu Gambia diŋolu, atelu le dunta jee, atelu le niŋ tubaaboolu denta puru ka bankoo tiɲaa. Bii i maŋ a je, nasaaraalu fele siiriŋ i la bankoo kaŋ, i la bankoo i be a sikoo kaŋ ne. Tubaaboolu ɲaamenta le. Tubaaboolu, i niŋ ali maŋ kiliŋ ko, i niŋ ali te kiliŋ na fo ilaa yawmi diin. Atelu Afrikanoolu, i niŋ ali te kiliŋ na nuŋ. Atelu Gambia ye a loŋ feŋ te ali bulu. Ali ka taa i bula kuu fo i ye miŋ ye a loŋ ko ka bankoo bee toora bii, wo le keta. Fele, moo bee be diyaamu la. Moo bee be diyaamu la. Moo bee be diyaamu la. Moo maŋ a loŋ mu miŋ ti, moo bee be kumoo bee fo la. Kumoo bee be fo la. Haa. Kumoo bee be fo la. Gambia la tiiɲaŋo jiibee, saayiŋ kidoo ka tara moolu bulu, i ka taa moolu tara police station, police station. Mansakundaa be kuwo laabaa laabaa la. Mansakundaa be kuwo laabaa laabaa la. Itelu faŋo niŋ jaloo siŋo be looriŋ footaŋ kaŋ. Tantaŋo be kuma la noo le. Puru muŋ na? Ka wandi moolu faa. Puru muŋ na? Kidoo be moolu bulu ka dulaalu taa ka i buŋ, ka moolu buŋ ka i faa. Armed robberolu be faariŋ jaŋ tep Gambia kono. Kuwo bee be keeriŋ. I ye a je m be sawoo la loota ali la. Ali la sawoo maŋ loo foloo de. Niŋ ali maŋ fata too fo la, niŋ kuruyaa miŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali bii ali maŋ soŋ tooɲaalu fo la. Ali be Yaya Jammeh, Yaya Jammeh. Billahi Gambiyanoolu maŋ stupid. Gambia, alitelu faŋo bee miŋ ka ɲiŋ fo, ali ye a loŋ ko Yaya maŋ ɲiŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya ye ɲiŋ bankoo moolu maakoyi. A ye ali faasaa, a ye ali maakoyi. A ye ali ŋaaɲandi duniyaa kono. M maŋ a fo a ye kuwo bee ke a right. Bari a ye 99 o, a ye wo bee paasi Gambia la kuwo la. 99%. Minnu bee ka ɲoo report, Gambia diŋolu loŋ. Niŋ ite ye kuruyaa ke, i ye a loŋ ko i ye kuruyaa ke le, i be i ɲininkaa la, i ko nte kaari loŋ. Anduŋ a tara ite le ye wo kuruyaa ke. I la wo department o to, ite le be tiiɲaaroo le je. I ye a laa moo doo kaŋ. Muŋ na ite wo moo muta la? Niŋ Yaya naata tooɲaa je, a ye too niŋ itelu fanaŋ kaŋ, i ye Yaya taa le faŋo last minute o, i ye kuwo ke le ko i ka a batandi le, wo le Ala loota a ye. A be moolu muta la, a be doolu soroŋ na, a be doolu bula la, because muŋ ne keta, i ka ɲoo report le, i be ɲoo boole le, i be kodoolu parasi parasi la. At least moo maŋ a fo moo kana kodoo domo, i be dookuwo le daameŋ, bari dookuwo fanaŋ ke. I be department miŋ to, i si domoroo ke noo le, bari dookuwo fanaŋ ke. I ko ite wo ke la. A fo la n ye ko a te soŋ na moo ye diyaamu ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye bankoo kuluu le. Ala ko ali la mara le feŋolu, ali i mara. Ali dimbaayaa miŋ be i bulu, ko i be i ɲininkaa la alikiyaama, i ye i mara ɲaadii le. Kuraanoo ye miŋ fo, alitelu si Kuraanoo faniyandi noo. Misilime diŋolu le be ɲiŋ maaɲaa bee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Misilimoolu le ɲiŋ bankoo tiɲaa. Aniŋ Kiristiyanoolu la Yaya Jammeh keloo, misilimoolu loŋ. Misilimoolu le ko Kiristiyanoolu ye ko, haa, ali ŋa deŋ ɲoo la, because niŋ ko Islamic Republic, fo duŋ alitelu mu kaafiroolu le ti baŋ? Alitelu misilime diŋolu. Islamic Republic. Kiristiyanoolu ye i bula ali fee, fo Yaya Jammeh ye church jamaa le boyi, a maŋ church kiliŋ boyi. A ye miŋ dii Islamic Council la, a ka wo le dii Christian Council la. Anduŋ a ye Kiristiyanoolu over respect ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye i buuɲaa. Bari Gambia niŋ i ye a korosi, misilimoolu le siyaata. So bari niŋ n ka a fo Misilime Republic, wo maŋ ke kasiyaa. Bari ali la naafikiyaa, Gambiyanoolu, i taata wo bee fo Christian. Bii, atelu, biriŋ Yaya bota bankoo kaŋ, ali ko Kiristiyanoolu ye finti i la bankoo. Ali ye Kiristiyanoolu la church laanoolu taa. Ali ye i bee waafi. Ali ka taa manjaakolu tara i la suwolu kono, gurumeetoolu, ali ka a fo i ye ko ntelu la taa mu jaŋ ti, ali finti jaŋ. Ali ka moolu bayi i la dulaalu to. Atelu faŋo naata, ali ko naala, ali ka moolu doolu kili naalaalu. Ɲiŋ bankoo wo le bee keta jaŋ. Jamaa le ɲiŋ bankoo bota, biriŋ ali be naa la Gambia, fo ali ye bankoo la dunaalu kunto. Gambia keta doo jajee dulaalu ti. Bari i ye wo ke Kiristiyanoolu la jaŋ de, batandoo miŋ ke le moo maŋ a ke. Aniŋ bii ɲiŋ Christian diyaamoo miŋ be keeriŋ, ɲiŋ Kiristiyanoolu niŋ misilimoolu la ɲiŋ problemoo miŋ be keeriŋ Gambia, ɲiŋ Yaya Jammeh waatoo lemu ɲiŋ ti. Ali moo ɲaa maŋ maa, i ye wo maaɲaa ke n na ɲiŋ bankoo. Alitelu misilime dammaalu faŋo ye problemoolu bee soto jaŋ. Jaameŋ kuu keloolu lemu, jaameŋ kuu fitinoolu lemu, misilime diŋolu le wo ke jaŋ. I te taa Christian Council, i ye a moyi church kele be jee. Ɲiŋ problemoo bee bankoo kaŋ misilime diŋolu lemu. Ali be a fo la ɲoo ye ko, haa, a ko moolu te diyaamu la. Bii, ali ko democracy. Democracy ye muŋ ne wuluu ali ye? Fo kulubaliyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ jaahiliyaa. Kaatu moolu maŋ ɲoo respect, bankoo suuɲaaroo be keeriŋ, bankoo moofaa siyaata, bankoo jeenoo siyaata, kalantaŋyaa siyaata, kuwo bee be ɲiŋ Gambia kono, Gambia noota, Gambia bee mu kosoo le ti. Koleyaa dunta, konkoo dunta. Wo lemu democracy ti. Ali ka loo jaŋ, ali ka a fo moolu ye ko, haa, Yaya Jammeh. Ali bii niŋ miŋ be diyaamu la, ali ko Yaya Jammeh. Ali balaa le jinji, a ye domandiŋolu kaŋ. I ye a loŋ banku jarijaroo be keeriŋ banku doolu kaŋ. Ali kana tenkuŋ na, ali ye ali kalaŋolu loŋ. Ali ye a moyi moo la taa mu Ala ti. Banku jarijaroo keta ɲiŋ bankoolu miŋ be kono, misilime bankoolu lemu. Haa, nuŋ to a ka ke ɲiŋ tubaabu banku baalu le kaŋ, dimbaalu fanaŋ be mala la dulaalu. Bari ɲiŋ banku maasiiboo, ɲiŋ maasiiboo, niŋ i ye a bee korosi misilime bankoolu lemu. Ali a fo. Ali te tenkuŋ na. Aniŋ Saudi Arabia, wolu n ko i ye a je le. Kiilaa ye a faŋo tandi jee le de, sallallahu alayhi wa sallam. Kaaba niŋ Makka la wo dulaa to. N ko i ye a je a ye turubaa doo ke ɲaamiŋ. Ala la mansoo ti. A ye jee jiijandi le. dulaa jiijandi Saudi faŋo to le. Muŋ ne mu misilimoolu, muŋ ne mu misilimoolu? Dadde nte jaakalita le. Kaaba faŋo to moolu ka ɲiŋ ke ka fara, a ye dulaa jiijaa le, ka feŋolu fayi. Kaŋ faata le, feŋ ne be keeriŋ. A ye a faŋo tandi Saudi le. Makka faŋo to. Ali regret, misilimoolu le niŋ bankoo bee tiɲaa. Yaya Jammeh ye wo ke, ali Yaya Jammeh jiibee, niŋ meŋ ye Alkuraanoo tanka, a ye kodoo dii i la. Niŋ meŋ ye Bayibuloo tanka, Christian Council, a ko wolu fanaŋ na kodoo dii i la. Puru minnu ye a loŋ ko i sawarita le Bayibulu karaŋolu niŋ kuwolu la. A ye a bee ke jaŋ ne. Haa. Niŋ meŋ ye Alkuraanoo fenke, a ye dindiŋolu promise m be ɲiŋ ne dii la i la. Ate ne fondinkee jamaa bee keta Alkuraani karanlaa ti. Dindiŋolu bee keta school ka Alkuraani karaŋ, Yaya Jammeh ko, niŋ i ye Alkuraani karaŋ, i ka scholarshipoo dii i la, ka i so kodi baa. Dindiŋolu ka ɲoo challenge a la schooloo to, Alkuraani schooloo to. Moo jamaa karanta, jamaa le moo karanta jaŋ. Atelu misilimoolu le wo tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ko, ali tanteŋ Ala ti. Niŋ i ye a je a ye ɲiŋ bankoo reglendi. Ali tanteŋ Ala ti, ali regle. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, ali jiibee, ali Gambia tiɲaa, Gambia tiɲaata. Feŋ te ntelu bulu, diamond te jee, oil te jee, oil faŋo a tandi Yaya Jammeh la. Ala le wo ke. Ali maŋ Ala laa, ka juloo duŋ a ka a joo le. Biriŋ a pareeta, a ye a tunkaŋ ne. A ye harijee dii a la. A ye jinoolu ɲaatilindi a la. Aniŋ malayikoolu faŋo a ye a ɲaatilindi a la. Because itelu Ala mansayaa ka, ate le ka a kanta. Ala le ka malayikoolu yaamari, aniŋ jinoolu bee. Hadamadiŋolu, ali te kuu ke la noo Ala maŋ miŋ loŋ. Wo to ali te Ala faa la, ali tenkuŋ. Jinoolu ye i danko a la. A ye wo le ke. Bankoo jini meŋ misilimoolu bee ye i danko a la le. Fo ali maŋ wo loŋ? Ali a korosi biriŋ a be duŋ kaŋ, biriŋ a be finti la Gambia, a ka taa Équatorial Guinée. Wo luŋ Gambia bee ye a fo le. Gambia bee naata sunu Eastern. Foɲoo feeta, aniŋ airport to moolu be a fo, bankoo faŋo foɲoo feeta, moolu be a fo la. Jinoolu niŋ Ala le ye wo ke. Malayikoolu ye a taa le, biriŋ koyinato ka a toŋ. I ye a laandi private jetoo kono, i ko a ye ŋa taa, neemoo ka taa Équatorial Guinée le. Wallahi, mansoo miŋ ye daaroo ke, wo le mu fandaa mansa ti. Ali te kuu noo la Ala la, ali te a faa la, ali tenkuŋ. A ye moolu daa le a maŋ i kaaɲandi. Subhanahu wa taala. Wallahi, wo le mu fandaa mansa ti. Duniyaa neemoo maariyo, alikiyaama maariyo, everybody maariyo, ali ka ali ye tulu wala. Ali la ɲiŋ laabaa, laabaa, Gambianoolu. A taata a ye caaboo dii a la, a ko a ye sii jaŋ. I ye n na mansayaa jiibee. Yaya ko moolu ye Ala loŋ, ate le ko ali te Ala loŋ. Kiristiyanolu faŋo ye Ala loŋ ne, Bayibuloo mu Ala le ti. Kaatu Ala too ka fo jee Annabilaahi Insa. Ala la annabiyomoo loŋ, ntelu ye wo le fo misilimoolu. Indeed. Haa, niŋ ali tulunta Bayibuloo faŋo la, ali tulunta Ala le la. Wo to ali ka tuluŋ ali faŋo le la, kaatu a too le be a kono. A ye miŋ fo Jerusalem, a ye miŋ jinji Annabilaahi Insa ye. Mariyama. Wo le Insa baamaa ti, Kiristiyanolu ko a ye Mary. Insa i ko a ye Jesus. I fanaŋ ko i laata wo le la. Wo le mu Ala la prophetoo ti. I fanaŋ laata wo le la. I buka jalaŋ batu de. Real Christian buka jalaŋ batu. Real Christian ne maŋ Ala ke fula ti. Atelu misilimoolu le loo. Ali ye Ala loŋ. Ali be Kuraanoolu fo la. Ɲiŋ bankoo bee la tiɲaa keta misilimoolu ti. Ye masiiboo keta. Ɲiŋ nendirilaalu bee ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ kuma kuluntal, kuma kalantaŋ foo bee, ɲiŋ kulubaliyaa bee ɲiŋ bankoo kaŋ misilime diŋo. Ali si Christian jamaa le je a kono. A bee misilime diŋo. Atelu le taa mu Ala ti. Atelu le taa mu Ala ti. Hein? Ali ye a miira moo le ka Ala faa. Ali te Ala faa la noo, ali régler. Gambia fele a bee tiɲaata. Drama boys, drama girl, drama woman. Moo bee be diyaamu la ko moo miŋ te i faŋo bulu. Haasidiyaa warata bankoo kaŋ, jeenoolu siyaata, tapaleeyaa siyaata, kuwolu siyaata. Because bankoo le bataata. Ali maŋ Ala loŋ. Ali maŋ Ala loŋ. Haa. Ali la interest puru ka Gambia tiɲaa. A ye wo le ke ali la. Ali naata miŋ sindi jee, a ye moo bee toora, a keta mbumbaŋo ti, kaatu ate la kodoo a ye bo le nuuma, ka kodoo domo. A maŋ kii ali yaa, a maŋ ali mind, a maŋ ali la sooloo loŋ, a maŋ balafaa soto Gambiyanoolu. Fo ate moo, ate be wo maŋ mind, ate ye a la kodoo soto doroŋ, a lafita miŋ na a ye a soto doroŋ. Fine. Bii ali be ɲiŋ tooroo miŋ kono, kii doolu be fayi la dulaalu to, ko moolu la life faŋo maŋ safe. Ali maŋ Ala loŋ. Niŋ ali maŋ régler, ali maŋ tuuboo seyi. Yaya Jammeh faŋo la, ali mi di, ali be Yaya Jammeh too fo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh, Yaya Jammeh. Billahi wallahi tallahi. Bankoo be janaa Australie tiɲaa la le. Ali be janaa bataa la le. Ali be janaa konko la le. Ali be jihadi la le. Ali lafita miŋ na ali te a soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte le ye ɲiŋ fo ali ye. A naa doo leŋ xool Gambia. A naa hum ngeen. Doo leen xool. Doo leen xool miŋ be keriŋ, Alifaa, ali maŋ tara jiibeeroo la. Ko Yaya Jammeh, dimoo ali ka a too fo Gambia ka janaa tiɲaa. Doo leen xool. Gambia, doo leen xool. Dimoo ali ka Yaya Jammeh too fo Gambia ka janaa tiɲaa ne. Yes. Ali fata a la. Niŋ ali be siwtoo sii noo, ali ko Yaya Jammeh. Woto hani bii mansa lemu de. Woto ali Ala la baaroo jiibee. Niŋ ali ye a moyi Yaya Jammeh, moo buka siwtoo sii noo. Muŋ ne mu, doo leen xool. Gambia, a naa doo leen xool. A naa hum ngeen. Doo leen xool miŋ be keriŋ. Dimoo ali ka Yaya too fo. Dimoo bankoo ka tiɲaa wo le, because ali ka accusement miŋ laa a kaŋ. Ali ka a accuse miŋ na. Ala te soŋ na, Ala ka a buntaŋ ali kaŋ wo le ɲaama. Ko accusement, biriŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ a ye a kata le. Haa? Doo leen xool. Du huli seen boti, ali be ɲoo kele la, ali be bankoo bee tiɲaata. Bankoo bee dunta ɲoo kono. Luŋ wo luŋ, woyi, woyi, woyi. Wo luŋ, every day, woyi, woyi. Haa, ntelu wo kay, Gambia. Gambia ali ye a tiɲaa le ko Yaya Jammeh. Haa, Yaya Jammeh waatoo. Yaya Jammeh waatoo fo ali, doo leen xool. A naa hum ngeen. Ka fo ti ka fo. Nte audio bondi, audio jamfata. Ŋa fula le bondi. Ok. Bari fo ŋa ɲiŋ siyaa. Because a interest le. Ŋa ali bee kontoŋ somandaa la. Asampulu. Ite fanaŋ be bundaa to jaŋ. Kindiraabe. Ŋa ali kontoŋ somandaa la, Mayi Jammeh wolu bee. Jaago boy. Yoo, atelu le be bundaa to jaŋ, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali kontoŋ kabiila wolu. Ŋa ali bee le kontoŋ, Mayi Jammeh wolu, Jammeh Jiilanka, Sara Bireŋ Jeeme, Mansadiŋo, Holland maalaŋolu, Yaa Faatu Saaɲaŋ Koorimba. Ŋa ali kontoŋ German maalaŋolu niŋ Sweden maalaŋolu niŋ Italian maalaŋolu, Norway maalaŋolu, Spain maalaŋolu, maalaŋolu be daa wo daa, England maalaŋolu, big up to you all. Ka fo ti ka fo, haa? Finland maalaŋolu, Modu Bojang, King Faruku wolu, ali bee be layinoo to jaŋ. Princess Jammeh, stay blessed, Mariama. Ŋa ali kontoŋ Binta Jiba wolu, haa? Ansu wolu, Baji Basay, Musa Baji. Musa, Burukuso be tembe jaadi le to Musa. Mai Keita, suma darling sister, stay blessed. Ka fo ti ka fo, haa? Ŋa ali bee kontoŋ minnu be bundaa to jaŋ, message olu ŋa i je. Kiyaa le di fele. Haa? Ŋa ali kontoŋ somandaa la, somandaa la. Somandaa juunoolu bi jaŋ de Gambia, ŋa ali alitelu doolu. Ali maŋ wuli, Lamin Saaɲaŋ Koorimba, Mansadiŋo. Ŋa ali kontoŋ. Modu Bojang, Alikaali Baa, King Faruk, PRO Baa, Yankuba Jaaju, Sumaraka, Kana ya boy, Yanks. Ye a le ti, Jaaju Kundankoolu, ali la problème si, bari m batu doroŋ, bari i ye n loŋ na faŋo. M batu. M be warn kada very seriously. Billahi wallahi tallahi. Aisha Koli. Aisha Koli, stay blessed, I love you, huh? Ali ye miŋ ne fo. Ka fo moolu. Modu Jiba Gambia. Jiba. La baraka. Ka fo ko General Bala, I salute you, Siyaran. Aja Maram Fall. Kenn du yéen. Wallahi. Yo. Sister Mary. Danda Dandingo Ablaye. Mens Papi. Mens Papi. Ablaye Dandada. Big up to you, huh? Mbinkiriŋo. Mens Papi. Boy Kujabi. Ŋa ali kontoŋ. Ka fo ti ka fo. Ŋa moo bee le kontoŋ ko suma limeju, ka minnu be bundaa to jaŋ. Ŋa kontondoo foloo wolu la santonkoolu. Ŋa ali bee le kontoŋ kafoo bee. Yoo. Ŋa kafoo bee ŋa ali kontoŋ. Mbii ko ŋa ali kontoŋ de, Gasama Jaabi. Ŋa na moo mbii. Ka fo ti ka fo, mbii ko ŋa ali kontoŋ. Mbii Gasama very soon. Ali be a moyi la groupe o kono. Ŋa na moo kummaa. Nka very soon, ali be a moyi la groupe ko ŋa ali kontoŋ baake, ndeysaan. Nka i na moo kasama jaabi. Mobileolu niŋ wolu kuŋolu boyita Gambia nte. No, a diyaamoo ka siyaa le, Gambianolu mobile kuwo. Mobileolu be tu la tiɲaa la doroŋ. Kuraŋo, ŋa a miira kuraŋolu le ka moolu la mobileo tiɲaa. Doolu taa i ka i suuɲaa le, doolu ye tei, doolu ye tara mobileo charge, mobileo buka taa. A diyaamoo siyaa, Gambia problemoo loŋ. Gambia problemoo loŋ, bii ko ŋa ali bee kontoŋ, ali bee love le. Tara suwo kono le. N na moo, bii Gassama. Nka i na moo, ka a fo ti ka fo le bii Gassama Jaabi. Daamin Saaɲaŋ, ŋa a moyi le be bii kontoŋ na. Wallahi. Na bii rek. Umi Sina, Maimuna Sina, bii ŋa ali Sina. Gassama Jaabi rek. Bii Gassama rek. Kenduŋ bii, ka fo ti kafoo, wallahi. Bii daal, first class. Kafoo bee la first class la bii ti de. Ku baax la, a beteyaata, a ŋaniyo seneyaata. Wallahi, niŋ ali maŋ a moyi doroŋ, i si a loŋ a be busy-riŋ ne, a taamata le, bari nte ka a moyi le. Yoo, bari n ka a fo ali ye jaŋ ne, ɲiŋ luŋolu kono ali mobileolu fanaŋ, mobileo niŋ naŋ, bari mobileo naa la le, a be duŋ na naŋ ne. Bari kontondiroo fanaŋ, ko n si a dii ali la baake, ali bee miss le, wallahi. Ala baraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Prof Baji Fans Club, APRC kanutelu be daa wo daa. Prof Baji be ali kontoŋ na bii teneŋ luŋo la, 18th September 2023. Kontondiroo koolaa, m be lafi la puru ka ali kacaa ɲooyaa kuulu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ APRC taama ɲaa la. Recently, organisation o be keeriŋ, walla organising be keeriŋ ka a je ko dimaasi luŋo niŋ a diyaata Ala Maarii Mansa Tallaa ma, miitinoo be soto la Bafuloo to saatewo to, tumoo miŋ na it's a mobilization meeting. Wo mobilization meetinoo ɲiŋ a be dendiŋ ɲiŋ ne kamma ko ralliyo miŋ ɲanta ka ke November, 25th of November. Wo ralliyo ɲiŋ, a bee be dendiŋ APRC taama ɲaa ti. A bee be dendiŋ APRC taama ɲaa la. Woto kamma, feŋ feŋ ye a loŋ ko i mu APRC kanuntelu ti, i mu Babil Mansa kanuntelu ti, ali ti se finti, ali ye ali la preparationo ke dimaasi luŋolu la, ko ali ye taa ali ye maabee ɲiŋ programoo la. Niŋ a bota ɲiŋ dimaasi luŋ programoo la fanaŋ, ali si paree ɲiŋ kamma ko November 25th, wo fanaŋ be ke la rally le ti. However, rally ɲiŋ be ke la daa wo daŋ niŋ a tara organizing committee pareeta, i be informationo funtindi la le miŋ bi taa la, miŋ be a tinna ŋa informationolu futandi moolu ma. N lafita moolu ye hakkiloo tu daamiŋ to, walla m be moolu yaamari la miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, ali finti, ali ye taa asobiyolu saŋ. Ali finti, ali ye taa asobiyolu saŋ. Ɲiŋ kamma ko, a mu APRC programoo le ti, anduŋ APRC la programoo duŋ, ntolu maŋ ɲaŋ na sii la ŋa m buloolu fold. Woto ali finti, ali ye taa asobiyolu saŋ, ka a je ko niŋ a luŋo siita, m bee si a kilimandi. N se moolu yaamari ɲiŋ na ko, m bee se hakkiloo tu ɲiŋ to ko, ka evento organize, fo moolu se soto miŋ be evento organize la, i ye a fo ko m be ɲiŋ ne ke la. Anduŋ fanaŋ a te ke noo la ko kuwolu bee be ke la, national executive le be a organize la. Organization or branches within the party. Likewise, example, n si a fo noo youthsolu se rally organize noo. Niŋ i ye i la rally organize fo niŋ i pareeta, i ye i la kuwolu bee samba fo i ɲanta a samba la ɲaamiŋ, i si a futandi noo national executive, ka a fo national executive ko, ali buuɲaa bi jee le ŋa ɲiŋ ne organize. Bari a maŋ ke ko, niŋ waatoo miŋ na itolu ye a commencé, i bi naa programoo ke la doroŋ, moo wo moo ndi, i si taa i ye a fo kaari ye ko m be ɲiŋ ne ke la, kaari ye ko m be ɲiŋ ne ke la. M bee se hakkiloo bulandi kuu dantaŋ kooma. Biriŋ waatoo miŋ na youth rally be ke kaŋ Serekunda East, Serekunda West. Serekunda West, Fabakary Tombong Jatta la wo time la, Serekunda West ye rally organize kaŋ jaŋ ne, Latrikunda Jamani. Anduŋ wo mu youthsolu la rally le ti. I ye a organize fo niŋ i pareeta, i si naa a fo ko executive ye ko, walla i ye a futandi ɲaatonkoolu kaŋ ko, Ntolu de m be ɲiŋ ne organise kaŋ. Wo organisation o fo koolaa i ye naa i ye buuɲaa luŋo la. Wo le ɲiŋ ti ko i ye i la siidulaa dii i la, i ye i la podiumoo dii i la, i ye i la statementolu dii. A maŋ ke ko niŋ National Executive maŋ responsibility taa puru ka organizing ke, wo le ɲiŋ ti ko a maŋ ke partiyo la feŋo ti. Ŋa ali hakkili bulandi kuu dantaŋ na kooma koteke. Tumoo miŋ na rally organise ta jaŋ, miŋ ye a loŋ ko Old Yundum constituency wolu le rally ɲiŋ organise Jabaŋ, i ye a ke Jabaŋ fiiloo to, ali muumee hakkiloo si tara noo a to. Wo rally ɲiŋ Old Yundumkoolu le ye a organise. Biriŋ i ye a organise, wo keeriŋ koolaa, i naata naa executiveolu buuɲaa futandi itolu ma ka a fo i ye ko, ɲiŋ ne mu ntolu la sinfaalu ti, n lafita ɲiŋ ne ke la. Aniŋ wo keta West Coast le. Wo bee keta ɲiŋ ne kamma ko, partiyo la ɲaatotaa le mu. Fo Tombong Jatta ɲolu le ye a fo i ye puru i ye a organise baŋ? Hani. Ɲiŋ programme fuloolu bee, you have branches within the party. Wolu fanaŋ si i la maakaŋo jiibee noo. Itolu be maa la muŋ ne la, i ɲanta maamaŋ na ɲaadii le? Niŋ itolu ye i la maamaŋo ke, niŋ itolu ko m be ɲiŋ maamaŋ siifaa le ke la. Hani, a maŋ ke ɲiŋ ti ko itolu maŋ tara partiyo ye. A maŋ ke ɲiŋ ti ko i maŋ ŋaniyoo soto Babili Mansa ye. I ŋaniyoo mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko partiyo i be a sustain noo la ɲaadii le. Party militantsolu i be sustain noo la ɲaadii le. Ka a je ko i bee tara a ɲaama, ŋa n faŋo la semboo yitandi. Baadiŋolu, a bee buka fo, a bee buka saata. Bari ko, kaccaalu keta nuŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Bayitullahi ma, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la nuŋ press conference, bari executive siita i ye a jiibee, i ko i te press conference ke noo la because of A, B and C. A tententa wo ɲaama koteke ko, July 22nd celebration a ɲanta ke la le. Executive siita, i ko i te a ke noo la because of A, B and C. Woto niŋ a tara, niŋ executive ye ɲiŋ lanjuroo bee yitandi ko itolu te a organise noo la, miŋ mu July 22nd celebration o ti, aniŋ press conference miŋ be dendiŋ Bayitullahi la issue la. Niŋ a tara executive maŋ wo, i maŋ wo motivation o soto noo puru ka a ke, muŋ ne ye a yitandi ko i be rally host la? Bari miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, an organisation miŋ ye a loŋ ko wo registerta le at the Justice Department. Niŋ i ye a loŋ ko wo organisation o registerta le, i ye a register ɲiŋ kamma ko n lafita APRC maakoyi la le. That organisation is an auxiliary to the national executive and that of the APRC. An auxiliary to the national executive and that of the APRC. Wolu si organisation o ke noo, i ye a jiibee i ɲanta a ke la ɲaamiŋ, i ye a fo moolu ye ko, ŋa ɲiŋ ne organise saayiŋ ali buuɲaa felenti, ali naa ali ye ali la siiraŋolu taa, m bee ŋa luŋo ɲiŋ kidimandi. Bari a maŋ ke ko, niŋ a tara national executive maŋ kuwo ɲiŋ ɲaatonkayaa, wo le ɲiŋ ti ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Hani, ali ŋa wo fayi kooma. Ali ŋa wo kumoolu fayi kooma. Baadiŋolu, National Executive of the APRC, fo ntolu le ŋa a organise baŋ, fo ntolu maŋ a organise baŋ, bari minnu ye a organise, i ye a organise ɲiŋ ne kamma ko APRC la feŋolu le. Nto, biriŋ tumoo miŋ na Tombong Jatta ɲolu be keeriŋ, i be APRC to. Ntolu, as a team, miŋ mu ka a bee fo ti, ntolu ka wuli le ka taa saatewolu to taariŋ ke mitinolu la. Fo n ka taa mitinolu miŋ na, wo maŋ ke APRC deemaaroo ti baŋ, APRC deemaaroo le mu. Wo le ye a saabu, n taata daa wo daa niŋ hani n naata mansara Tombong ɲolu la. Tombong ɲolu ka miŋ fo n ye wo le ɲiŋ ti ko ali abaraka. Ali be katoo miŋ na ŋa a kalamuta le. Ali a muta jee, atolu ka miŋ ke hani a tara ntolu maŋ a ke noo, atolu ye a ke, ntolu ŋa wo appreciate le. Muŋ ne be a tinna National Executive te a appreciate la? I am telling you this, the National Executive of APRC would appreciate the efforts of every individual or group of people that are doing more efforts towards the party. N maŋ moo tu kooma. Miŋ wo miŋ mu moo doolu la personal issue ti, nte maŋ personal issue soto towards, n maŋ kuma soto n be miŋ fo la towards moolu la personal issues la. Bari n lafita hakkiloolu murundi la kooma. Diyaamoo miŋ be ɲiŋ saabu, party militantsolu, ali senso ali hakkiloo la baŋ. Ŋa ɲiŋ kumoo fo ali ye. The National Women Mobilizer, wo le responsible ta musoolu la maaɲaa la, musoolu la maakaŋo la, musoolu la taaninnaa la, miŋ be dendiŋ partiyo la, miŋ be dendiŋ partiyo taamandiŋ ɲaa la. Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a sunta musoolu la karoolu la, National Women Mobiliser wolu le responsible ta. Woto niŋ a tara National Women Mobiliser ye a je ko ɲiŋ maakaŋo de kuu le be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ musoolu la fannaa to, ate le si a jiibee noo, a ye a organise ka a fo ko n lafita ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne la. Wo koolaa, wo keeriŋ koolaa, walla niŋ a tara a maŋ noo, a si naa National Executive buuɲaa futandi i ma ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ, walla janniŋ wo be ke la a si a futandi i ma ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ. Bari n faŋo si ke noo seedoo ti ko National Women Mobiliser hani fo Kanilai, tumoo miŋ na moolu be siiriŋ birthday celebration na, ŋa a moyi, a maŋ a fo nte ye, bari ŋa a moyi a be a diyaamu kaŋ ko top brass of the national executive, a ka a fo wolu ye ko, ali ŋa wuli ŋa dadaaroo ke, problemoo le be keeriŋ, nte maŋ a loŋ. I never knew ko problemoo le be keeriŋ, niŋ a maŋ ke ate la wo fooroo ti. Anduŋ a fo top brass of the national executive moolu le ko problemoo le be keeriŋ. Woto saayiŋ ate la ɲantoo lem pour ka a je ko musoolu la problème mu a la ɲantoo lem pour ka a je ko a ye wo dadaa. Fo national executive is in attendance or i maŋ tara in attendance. Bari musoo, National Women Mobiliser la responsibility. Niŋ a tara National Women Mobiliser, a dunta fannaalu to miŋ ye a loŋ ko wo lem regional executive la kuwo la, walla regional la organisation maafaŋo la, woto n si a fo noo National Women Mobiliser. Miŋ maŋ ke musoolu la problemoo ti sax, n si a fo noo National Women Mobiliser a taata le beyond her limitation. Niŋ a tara kuu le miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ ko fo CRR dammaŋolu la problemoo lem, miŋ ye a loŋ ko National Women Mobiliser wulita, a maŋ ke musoolu la problemoo ti, bari jamaa party militantsolu jamaa miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo to, a wulita a taata. Woto n si a fo a ye ne ko hani i maŋ ɲaŋ na a ke la. Niŋ a tara hani a tara Kombo jaŋ, kewolu la, youthsolu la fannaa lem, youthsolu la fannaa lem, National Women Mobiliser a wulita a ye simfaa taa jee, miŋ ye a loŋ ko ate maŋ mara youthsolu la. Woto n si a fo noo National Women Mobiliser ye ko, ɲiŋ dookuwo maŋ ke ite taa ti, ɲiŋ mu youthsolu la dookuwo le ti. N bee ŋa hakkiloo tu wo to. Musoolu la fannaa wo mu National Women Mobiliser la responsibility la. A niŋ a la deputy, a niŋ a la committee membersolu. Niŋ a tara wolu ye initiative taa, ko n be ɲiŋ simfaa taa la, i si a taamandi noo, niŋ a tara i maŋ noo, i ye naa i ye a buuɲaa futandi executiveolu ma ko, ntolu de ŋa ɲiŋ koleyaa siifaa niŋ siifaa le soto. Woto nte be miŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko, jaaraama, a baraka baake National Women Mobiliser. Ɲiŋ kamma ko, problemoo le sotota, janniŋ nte be ɲiŋ problemoo kalamuta la. Ali si ali hakkoo boyi n ɲe, lamoyilaalu si hakkoo boyi n ɲe. Ŋa a kalamuta ko, Old Yundum problemoo bi jee, miŋ ye a loŋ ko a meeta le. Janniŋ ɲiŋ musoolu la problemoo. Ŋa a kalamuta ko, Marakisa Ward problemoo be nuŋ jee, miŋ ye a loŋ ko, janniŋ ɲiŋ musoolu la problemoo. Ŋa a kalamuta ko, Serekunda West problemoo be nuŋ jee. Anduŋ hani kabi wo problemoolu maŋ settle noo. Niŋ a tara ɲiŋ dulaalu bee problemoo bi jee, a maŋ settle noo. Bari problemoo miŋ ye a loŋ ko a naata ke problemoo ti miŋ ye a loŋ ko wo mu recent problemoo le ti. Women Mobiliser, musoolu la fannaa to, Women Mobiliser ye wo simfaa taa ka a je ko a ye problemoo bandi. Ka tambi wo problemoo ye gena, wo problemoo ye tariyaa ka baŋ, diina problemoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le meeta, woto n si a fo a ye ko a baraka. Ntolu be lafiriŋ ɲiŋ ne la, ŋa ke kiliŋolu ti, ŋa ɲoo tenteŋ, walla ŋa ɲoo deemaa, ŋa ɲoo, niŋ n bi taa la daal, comme niŋ n ka taa ŋa ɲoo samba ɲoo la, niŋ n ka muru naŋ ŋa muru naŋ ɲoo la. Wo doroŋ partiyo suulata wo le la. Partiyo maŋ suula divisionolu la. Partiyo be temboo miŋ to, a maŋ suula divisionolu la. Moo wo moo niŋ ka kalima wo kalima miŋ fo, n be ali daani la, Prof Badjie, n be ali daani la. Ali ŋa kumoolu dandi jaŋ. Ali ŋa kumoolu dandi jaŋ. Moo wo moo niŋ ye grievance soto in your heart, Dukare, ŋa i daani a landi. Media diyaamulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu miŋ bee ka diyaamu, n be ali daani la feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, ali ŋa a tenkundi. Ŋa a jiibee n be partiyo samba noo la ɲaadii le. Moo be caabu moto caabu. N si a jiibee noo n be partiyo samba noo la ɲaamiŋ, aniŋ a ɲanta ke la kiliŋ ti ɲaamiŋ. Bari wo kamma, nte Prof Badjie, n be muru la naŋ n na kumoo le kaŋ. Nte, n maŋ moo faasaa. N maŋ moo faasaa, anduŋ n te moo faasaa la. Musoolu la problemoo, n maŋ feŋ ne loŋ jee. N maŋ feŋ ne loŋ jee, niŋ a maŋ ke n ka moolu moyi i ka miŋ fo. Anduŋ fanaŋ n maŋ duŋ jee pour ka a kisikisi ka a loŋ muŋ ne sababuta fo musoolu ye taa ye sii ɲiŋ dinkiraa to pour ka kuwo kacaa, National Women Mobiliser ye kuwo ɲiŋ samba Abibuya pour ka kuwo kacaa. Bari ŋa a loŋ ko reconciliation o jarita miŋ wo miŋ ti, miŋ wo miŋ miŋ ye a loŋ ko moo ye a je ko ɲiŋ dulaa problemoo bi jee le, i ye initiation o taa ka a je ko reconciliation o ye ke, I support you. N be i support la with whatever I can do. Bari n te loo la ŋa moo faasaa. N se moo faasaa noo miŋ ye a loŋ ko i be tooɲaa le kaŋ. N se moo faasaa noo miŋ ye a loŋ ko i be tooɲaa le kaŋ. Bari dispute be daa wo daa niŋ n daa te a kuwo kono. Dispute be daa wo daa niŋ n te moo faasaa la. Niŋ n be diyaamu la, n be tooɲaa le fo la, bari hani a tara ŋa tooɲaa fo, a ye miŋ feeboo, a maŋ ke komiŋ ko n be a maarii le faasaa kaŋ. Ŋa moo miŋ faasaa wo le mu Babil Mansa ti, anduŋ ŋa ate le je. Babil Mansa lafita feŋ wo feŋ dii n na, n bi jee le. A lafita feŋ wo feŋ miŋ na, n bi jee le. Niŋ a maŋ lafi feŋ wo feŋ na, hani moo maŋ kumandi a la. Hani moo maŋ a fo n ye ko ŋa duŋ ɲiŋ to, a loŋ ko n daa te i la kuu to. I would repeat it. Babil Mansa sonta miŋ wo miŋ na, miŋ be denna patiyo la ɲaato taa la, n daa bi jee le. Moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko contrary to the will of Babil Mansa, i lafita ka n dundi wo le to, forget about it, n daa ti jee. Ŋa wo le soto puru moolu bee se a kalamuta. N maŋ moo faasaa, n maŋ tara groupe to, n maŋ tara daa wo daa niŋ ŋa miŋ je wo le ɲiŋ ti ko Babil Mansa le APRC, n be wo le to, anduŋ n be loo la wo le fee. Ko moolu se hakkiloolu tu. I will quote an example. Biriŋ Tombong Jatta ɲolu taata, i tafuta, i taata fo Brikama Ba, ka congress, mini congress ke in Brikama Ba, ka a je ko i ye Umar Mambure ɲolu bondi, i ye moo doolu ke jee. Since then, nte ŋa Tombong Jatta ɲolu against wo la le. Hani fo n niŋ Tombong Jatta ye miitinoo soto wo la le. Ntolu moo fula, executiveolu be siiriŋ. N ɲanta miŋ fo la Tombong Jatta la, a ye n na kumoo moyi le. N ɲanta miŋ fo la Tombong na executive moo, i ye a moyi le. But despite that, biriŋ i ye n invite puru ŋa taa Brikama Ba, puru ka n maabee i la mini congressoo la miŋ ɲanta ka ke, i ye a fo n ye puru ŋa taa. N ko i ye ko n te taa noo, bari miŋ ye n kumandi, a ye n kumandi, a ko n ye ko n lafita puru i ye taa i ye n maabee, i ye a je miŋ be keriŋ jee. N ko okay, problème ti jee. N bi taa le. Bari wo despite that, ŋa a yitandi a la le ko, ali be tilimbaliyaa miŋ na, n daa ti jee. N te ali support la wo kaŋ. Hani a tara ali ye n samba jee, n daa ti jee, n te ali support la wo kaŋ. Wo naata sababu ko, n taata jee. Biriŋ n bi taa kaŋ, ŋa n na camera le sika, n niŋ camera taata. N taata ŋa Facebook live coverage ke jee. Biriŋ ŋa wo coverage ke jee, n taata ɲiŋ ne kamma, muŋ ne ye a tinna ŋa bagaasoolu taa, n maŋ taa ka kapu i kaŋ, bari n naata puru ka coverage le ke. Puru moolu se a loŋ muŋ ne be keriŋ. Puru moolu minnu lafita a je la, i se a je noo. Wo hani fo bii, niŋ i taata internetoo to, i be a je la jee. Wo timeoo, a booriŋ koolaa jee, NOTU Alliance wulita. N ka taa, niŋ ŋa chance soto waatoo miŋ na, n ka taa le, puru ka a je ko ŋa NOTU Alliance coverage ke i la, i lafita miŋ na ŋa wo coverage ke. Ŋa wo coverage ke, doolu bulata n na miŋ ye a loŋ ko Tombong Jatta la moolu lem, i bulata n na. Ŋa miŋ yitandi i la wo le ɲiŋ ti ko, nte la dookuwo n be a ke la, moo te a fo la n ye le, n ko i ye ko biriŋ ŋa a ke atolu ye, biriŋ waatoo miŋ na ali be tiɲaaroo la, ali lafita ŋa coverage ke ali ye, n taata le ŋa coverage ke ali ye. N taata le ŋa coverage ke ali ye. Ali ye ali la mini congressoo ke. Wo waatoo ali maŋ attack. Bari bii, bayiri n bulata NOTU Alliance la nooma puru ka congress walla itolu la miitinoolu cover, wo le ye a tinna ali be n nene na. N ko i ye ko n nene te muru la kooma. Hani fo bii, niŋ miŋ ye n kumandi miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ patiyo la, n bi taa jee. Woto moolu se a loŋ ko nte la taa wo daa niŋ miŋ ye a loŋ ko i ye n kumandi as media, i ko n ye ko ɲiŋ programme le be keriŋ, anduŋ a be dendiŋ APRC la. N bi taa ŋa coverage ke, ŋa a yitandi moolu la a be keriŋ ɲaa wo ɲaandi. Niŋ i ye podiumoo dii n na puru ŋa diyaamu, n se diyaamu kuu la miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ patiyo la. Bari segregationoo, nte daa ti jee. Bii, ali exampleoo taa. Bii, niŋ a tara ɲinnu ye n kumandi miitinoolu la, i ko i ye programmeoo le soto. Hani a tara exampleoo miŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ dulaa to, Atika Babili Mansa is an auxiliary group to the APRC. Anduŋ APRC diŋolu lem. Biriŋ i ye programmeoo soto, i ye moolu invite. Biriŋ Atika Babili Mansa ye programmeoo ɲiŋ organize, a maŋ ke national executive le ye a organize. Atika Babili Mansa wolu le ye a organize. I ye executiveolu inform, i ye i invite puru i ye taa i ye n maabee jee. Letterolu diita to notify us and invite us to the event. N bee taata, media maanoolu taata, miŋ ye a loŋ ko n dookuuɲoolu lem, aniŋ nte faŋo, n bee taata jee, ŋa coverage ke, n ɲanta miŋ ke la ŋa a ke. Diamond Ladies ye Obiang na victory celebrationoo organize jaŋ. Diamond Ladies, minnu ye a organize, i maŋ ke national executive ti. Bari doolu be kono miŋ ye a loŋ ko i be national executive. Biriŋ i ye a organise fo i pareta waatoo miŋ na i ye executive olu invite puru executive olu ye taa i ye maabee jee. N taata jee, n maabeeta wo programoolu la. Ŋa coverage ke, n si miŋ ke noo, ŋa wo le ke. I ye n na constituency victory celebration olu miŋ ye a loŋ ko a keta, national executive olu maŋ a organise. It is the constituency level wolu le ye a organise. Biriŋ itolu ye a organise, i ye national executive inform a la, i ye ntolu inform a la, ntolu fanaŋ taata puru ka coverage ke. What is wrong with niŋ a tara bii ntolu be taa la to the level ko an organization within the party, wolu le organise, wolu le evento soto, i ye ntolu inform ɲiŋ na ko n ɲanta ɲiŋ programoo le ke la, ntolu ŋa taa ŋa wo coverage ke. Muŋ ne be a tinna we would be categorized otherwise? I ye ntolu je ko, moo doolu ka ntolu je ko, ntolu be ɲiŋ group le, nte maŋ tara group to. Nte, I am working and I and my boys, nte niŋ n na dookuuɲoolu, we are working geared towards the success and the interest of the party. That's all. N maŋ moo ɲaakono jiibee. N maŋ moo ɲaakono jiibee. Moo woo moo miŋ ye a loŋ ko i ye kiliroo ke, ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu partiyo la interest le ti, n be i nooma. Anduŋ niŋ i ye n kumandi ko n ye ko n sulata coverage la, n be a ke la le. Ɲiŋ kamma ko a si tara internetoo to for what, whenever a si tara noo jee, however, walla till when, wo maŋ ke nte la issue ti. Anduŋ fanaŋ puru ka moolu enlighten, moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ maabee noo puru i ye a je muŋ ne be keeriŋ. This is my role. I am not affiliated to any group different from that of APRC. Anduŋ group woo group miŋ ye a loŋ ko is working geared towards the success of the party, you have my support. N si support noo ɲaa wo ɲaa, ɲaama n be i support la le. N lafita wo seneyandiroo le ke la puru moolu bee si a loŋ wo ɲaama. Ka bo bii la, tuma doo niŋ a diyaata Ala Maarii Mansa Tallaa ma, n te a kuwo kacaa la koteke. Moo woo moo miŋ ye a loŋ ko i be n categorize la, otherwise the choice is yours. But nte la interest miŋ ti wo le mu partiyo ti. Nte la interest mu miŋ ti wo le Yaya Jammeh lafita muŋ ne la, Babili Mansa lafita muŋ ne la, a lafita miŋ na niŋ n si a ke noo n be a ke la le. A lafita miŋ na niŋ n si a ke noo n be a ke la le. Sakatuma hani niŋ a tara daa te a kuwo kono sax. Bari ŋa a je ko ɲiŋ mitinoo miŋ ka naa ke, a mu partiyo la interest le ti. Ɲiŋ programoo miŋ ye a loŋ ko fundraising miŋ ka naa ke, partiyo la interest le mu. Kuu doo koteke, partiyo la interest le mu. Muŋ ne be n tu la kooma? N maŋ feŋ je miŋ be n tu la kooma. Aniŋ n kuukeɲoolu, n dookuuɲoolu. Hani moo woo moo ye a loŋ ko i be siiriŋ ne i ko ɲiŋ ne koleyaata i bulu, niŋ n si a samba noo, n be i samba la ɲoo la. Puru ŋa taa ŋa a jiibee, n be dookuwo ke noo la ɲaadii le in the interest of the party. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi.